Tata bam abasetafuleni, bulise kootata bonke abakhoyo ngegama elihle leNkosi Yesu, amen. Bulise nakoomama bam bonke ngegama elihle leNkosi, amen. Ndibulise abantu abatsha, manditsho ndithi ndiyabathanda, amen. Mandibulele maNazaretha ufumane lithuba noxa kuyakuthi ingazolisebenzisa kum kugqityiwe, amen. Ngoba eyona nto ndiyithanda kakhulu mna kakhulu, uthi umntana ogqiba uthandaza apho, ndiqonde iyangithunuka, uthi la mazwi afumane indawo zokuhlala entliziyweni. Kungashunyayelwa kakhulu, kodwa xa ingekho indawo yokuhlala le nto ibithethiwe, akho nto iza kwenzeka, amen. Undisikelele kakhulu umntwana ogqiba uthandaza, amen. Andizukwenza nto mna apha emazwini, ndiyayithanda into entle. Uba utyeshana uthethe apha, uthi uYesu emva koba bembethelele umnqamlezo, babe ubethelela uhleli phantsi, amen, ulele ngecala, bawubethelela izandla zathi na zangena izikhonkwane ezikhulu, bawugqiba bamphakamisa. Utsho lo bawo, bagqiba bamphakamisa, uthe sele phezulu, ephezulu wabona ezantsi, haleluya, wabona ezantsi unyana, wabonwa ezantsi umama, amen. Eyona nto isike yandihlukumeza kakhulu, andizuthetha ndiyehla ngoku mama, eyona nto isike yandihlukumeza kukubona kwaYesu ephezulu, amen, kukubona uYesu abantu besentlungwini ngokubethelelwa kwakhe, amen. Eyona nto intlungu yamaphikhoyo, uYesu usenongakuboni ekhona, usenongakuboni ukhona, usenongakuboni esendaweni ephakamile, angakuboni, amen. Uthi wabona, wanika amazwi ethemba, haleluya, kwaba hayi, malibonge igama leNkosi. Mandiyahla ndikwisepulpit.